Oro ukulok tei borok tong nama tak khaileng o. Ukulok thangbai de. Kaham khlaio, aswk chini bai kaham bai, aboni bagwi chwng chini hamjakmani bisingtwi chwng miya horo bo mai chajakya, miya je salo chamani, haiphano chwng mai chajakya phano chini a phan, mai chamani phan ya, bo chini bubagrani power, chini bubagrani phan, aboni bagwi chini o phan belai no shakti, chwng chini bubagra naimung chini. Tinini o Delhi Jantar Mantar o tamono naiwi norok tamo chubani bagwi norok phaikha? Chwng chubamani hwnkha khe chini melphang hwnkhe Hapaya Kajak Bosong. Hwnkhe chini melphang theke chwng bono chubama mane rajani je naharmung, chwng bono no chwng hamjak kuko. Chwng belai kheno mwrang sukha hwnkhe tamo bagwi Tripura no je aswk obostha wng tongmani, abo chwng tak waisa ya, chwng onek sai mankha. O jorao chwng belai kheno nang sukha, belai belai kheno nang sukha hinwi chwng uansugwi tini chwng rajano support khaina bagwi chwng tini yapri barkha. Aswk jotoni ani kok. Tiprasa rokno abo hai, abono Tripura hasteni puila ni laibuma abo hai thansa nugwi bahai ma tongkha. Ang abo hai khe bwkha belai belai khe hamjak, ang hamani ma hamjago. Tom khai o jaga o nini ani hinlaiyawi bodol bodol tukra tukra wngya thang hwnkhe khub kaham wngnai. Oro jehetu thansani mari hin jotono samani raja, abo nwng thang tongna ang bwkha uansugo. Abo haino chini public no ang sao, nok jotono kaisa bwkha khai thansa khe kam khlai lai wng tu, hwnkhe se chwng kaham wngna ang uansukna ta. Tabuk swk jora tei tabuk phano se chini Tiprasa rok Greater Tipraland no kebo kebo ore kami amchaini borok kwbangma no support khaiya tongo Tiprasa rok, aborokno tamo sana muchung. Chwng aborokno abo hai kheno sanai, Tipraland tamo bagwi nangkha, je ekta Tripura o situation tongmani, abo to tabuk waisa itihas, kintu chwng onek nukha, onek bosor dhori chwng andolon khlai laikha, kintu tabuk jora twi chwng tabuk success wngya kho. Kintu tabuk Greater Tripura je sanmani, o ha, abo actually chwng nang sukha hinwi no, belai belai khe khao nang sukha hinwi no, chwng tini repair pasong o tolo ma phaikha, hai se, ano uansukma o. Abo hai khe choba no tabuk to tini to choba aswk khe kotor khe nukha tini. Bo swkang bo abo hai khe choba kotor nukha Tiprasa rokni. Nukya kha abono puila Tripura bungo, Delhi je obhijan je wngmani, raja je abo hai khe je kam khai tongmani. Abo ani mote hwnkhe bui bwswk joto hamjak. Ang le belai belai khe ani bwkhao hamjak sukha, o tini o dol rok nugwi. Ani bwkha belai khe bwsa wngkha kok. Kakani bumung khe? Ani bumung khe Horendra Debbarma, ang ekjon education teacher, ang leader wngjak. Belai no hambai. Nangya, nangya, aro bachai tong. Singdi, singdi, singdi. Tini Greater Tipraland ni movement ni bagwi, Greater Tipraland ni movement ni bagwi tini mai khe bwswk jona borok phaikha na? Prai 1500 ni upor chini Tipra Motha hoite sobaikha chwngbo. Bubagrani thansani mario chini melphang, chini melphang mane omo pension, chini pension jara retired person rok, bon chwng bubagrani thansani mario chwng bono support khainani bagwi, support khainani bagwi ma phaikha Greater Tipraland nang sukha hinwi chwng o bubagrani thansani mario chwng bo rwkhlai ma phaikha yokliya, aboni bagwi chwng khub nang sukha hinwi rwkhlai ma phaikha ta chwng pension rok bo tai tongmaliya hinwi. Chwng tai chini pension group rokno jotono sanai, jotono thansani mario phaiwi je bubagrani je o je sanmung ko khainani wngkha hinwi chwng jotono ma kobo khorokha. Greater Tipraland je tamni bagwi nang, tamni bagwi sana nangkha? Chini dopha bukung bararokni thangnani nang sukha, thangnani nango. Thangnani bagwi chwng Greater Tipraland, aboni bagwi chwng Greater Tipraland nango, thangsa thang tongnani bagwi. Dabason, dabason, dabason. Khlaisani do. Do. Ha? Thangde, khlaisani. Oro, ani side siyo ang, ang khaiya. Chwng je saka saka sai se seat rok booking mai de. Oi, phaide ya, phaide. Ore hemde ya kita.